Pea so o Džebril alejhi selam alo ko Ibrahim alejhi selam te sikavel le o propise hadžilukoskere. Sar sikavela sine le propisi po propis, ka vakerel sine leske: Hel areft, dali sikliljan? I o Ibrahim alejhi selam ka vakerel sine: Neam. Sekoja nevo propisi, hel areft, ov ka vakerel: Neam. Em odotar taro lafi hel areft ačhola akava than te narekuinel pe Arafat, to jest than ačhal e džandipaskoro. Inaku, phralalen, akava than isi le posebno bari vrednost, pogotovo koga avena o hadžije ko hadžiluko. Akava than talo povrzimo e hadžilukoja. Taro šarti e hadžilukoskoro i talo o hadžija, ko akava than, inaku isi le granica, početok na Arafat, em kraj na Arafat. 9-ti Zulhidže, o hadžija mora te avel ko akava than. Ako 9-ti Zulhidže o hadžija nane ko akava than, ov našti hadžija te ovel. Soske? Se o šarti talo mora baš akava 9-ti Zulhidže, amende so vakeraja Arife gjuni, a kariga i talo Arafat. O hadžija kariga ačhona. O hadžija kariga kerena dova. Ko akava dive, phralalen, o Allahi Azze ve Dželle i talo posebno ponosno e hadžijencar kova i talo ko akava than. Em togaš o Allahi Azze ve Dželle anglal o melekija vakerena: Dikhen, mere robija mukle poro barvalipe, mukle pere najmanglen, mukle pere khera ačhal mange, em o tumen mere melekija, lava tumen svedokija deka ajdive me mere robonenge oprostingjum sa lengere gjunahi. Akava dive, dive Arifakoro, dive Arafateskoro, o šejtani lanetullahi alejh i talo najponižimo ko akava dive. Soske? Sebepi ačhal odoleske so Allahi Azze ve Dželle ko akava dive oprostinela o gjunahija sar tari daj bijande te oven. So pejgamberi alejhi selam ka vakerel: Men hadže felem jerfus ve lem jefsuk, redža ke veledethu ummu. Koj tumendar kerela jekh potpolno hadži, bizo te akušel pe, bizo gibetija, bizo nekoja mankavostija, koga iranela pe ko poro kher, iranela pe sar i daj bijando. Inaku, phralalen, koga pučhlja i Ajša radijallahu anha e pejgamberi alejhi selam: Ja Resulallah, so preporučine amenge ko akava dive, ko akava, so najviše te kera, so najviše Allahe Azze ve Dželle raduinela? Ko akava dive kerela pe posebno jekh zikri kova so o Allahi Azze ve Dželle talo razija. Kova i talo zikri akale diveseskoro? Najšužo zikri talo akale diveseskoro te vakere: La ilahe illallahu vahdehu la šerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli šejin kadir. Allahumme tuhibbul afve fa'fu anna. O Allah, tu mangea te oprostine, pa oprostin amenge. Akava i talo, phralalen, o dive e Arafateskoro. Osven so i talo poznato o dive Arafateskoro akava than, prema so hadži izvršingjovela, o hadžije so i talo akarik, poznato i talo akava than, phralalen, o Allahi Azze ve Dželle koga stvoringja e prvone manuše Ademe alejhi selam. O Allahi Azze ve Dželle khuvgja ko dumo e Ademe alejhi selam, em ikjalgja tar leskoro dumo leskoro potomstvo. Ko akava than o Allahi sa e dušen kedingja, em pučhlja amen: Elestu bi rabbikum? Zar me na sijum tumaro Devel? Kalu bela šehidna ala zalik. Va, sekako amen potvrdinaja, o Allah, deka sian tu amaro Devel. Kote dingjam ikrari, ačhalo pakjajbe ko jekh edinstveno Devel, panda koga sijam sine duše, Sine, phralalen, ko akava. Po so i talo značajno isto akava than? Akava than talo značajno so preska sa salja marica, o Allah Azze ve Dželle koga ki phuv muklja e Ademe alejhi selam em e Hava, e Ademe alejhi selam prenesingjovela ko lila, muklja le prema Indija. A dodeka e Hadžera, e Hava muklja la ki Džida. Em o lafi Džida ili Džeddetun značinela i phuri daj. Prema i Hava alejhi selam dobinela da o naziv i Džida, kalja lave, soske i Hava i tali mukli ko adava than. Phengljola 40 berš. 40 berš rodena sine pe o Adem alejhi selam em i Hava te arakhen pe. Palo 40 berš, phralalen, džanena li kote arakhela pe o Adem alejhi selam em i Hava? Arakhena pe eke ki okoja kula. Adija kula so dikhena la upre postavimi, adija vikna pe Džebelu Rahme. Brdo ačhali milost. Em odoriga ko adala thana, ko adava than, arakhela pe o Adem alejhi selam em i Hava. Em oficijalno da odotar da počminela o čovečanstvo ki akaja phuv. Inaku, phralalen, ko akava than desisalile dosta važna slučke. Jekh taro vrednosti akale diveseskoro so o pejgamberi alejhi selam spomningja čalo dive Arafakoro, ka vakerel agjaar. Najšužo dive preku celo berš i talo dive Arifakoro. O hadžije koga i tale akariga. Adava i talo jekh dive anglal Kurban Bajram. O Allah Azze ve Dželle togaš mukela pe ki prvo nebeska. Em phenela: koj rodel oprost, te oprostinav leske. Koj kerela dova, dova te kerav leske. Ko adava dive, phralalen, o hadžije taro ibadeti so kerena, o pladne namaz kldinena skrateno, po duj rekjatija. Ama palo pladne namaz da kldinena odma ikindija duj rekjatija. Soske? So jekh jedinstveno cel e hadžija te ovel le vakti so poveke em poveke te kerel dova. Se i dova i tali kabuli ko akava than. I dova na iringjovela, phralalen, ko akava than. Em odoleske isi amen akariga spojibe o namazija, te ovel tut poveke em poveke vakti te koristine, te moline ko Allahi Azze ve Dželle. Inaku, phralalen, jekh taro slučke so desisalilo ko akava than, ko Arafat, i talo pejgamberi alejhi selam muklja sine sar jekh amaneti. Kova i talo adava amaneti? Vakerela: koj tumendar ka arakhel Uvejs el Karni, neka rodel olestar te kerel leske dova, se leskeri dova na iringjola. Soske o pejgamberi akale manušeske vakergja: koj ka arakhel akale Uvejs el Karni, dova te kerel, leskeri na iringjovel. Akale manuše isi le interesno slučka e pejgambere alejhi selam. Akava manuš talo taro Jemen. Šungja ačhalo pejgamberi alejhi selam. Alo taro Jemen ki Medina te dikhel e pejgambere alejhi selam. Ama ni daj leske kergja: evlat, ma te ačhove but, ker so ka kere, te šaj te irane tut odma palal. Alo Uvejs el Karni, ili poznato amende el Vejsel el Karani, alo, khuvela ko kher e pejgambereskoro alejhi selam, iklola i Ajša. Kaj o pejgamberi alejhi selam? Nane o pejgamberi alejhi selam akari. Vakerela: me mora te džav. Dali primetina soj o sebepi soske i dova akale Uvejseskeri akana ovela kabuli kaske god ka kerel? Ačhal jekh jedinstveno buti. I poslušnost prema peri daj. I daj tali o dženeti ki phuv. Em savi god luludi te lel lake nane vredno, soj tali dženeti. Ako dženeti tali o najšuže lulugja. Em i daj ako kergja tut halali, halali sian celo život. I daj te dingja tut bedovaja, narazija tutar em to dad, ama sa saltija frde tut, ama brdija, brdija de sadake. Zori ti buti. Se o Allahi vakergja, moro raziluki povrzimo e raziluka taro roditelija. Ama me roditelija tale hale, mo hako na kldinena, me kldinava. Najbare kjafirija te oven, isi tut hako prema tere roditelija. Završimo i talo. Ama on lena mandar, me zarabotnava, hem tu, hem te pare sian tere roditelengoro, ma bunin tut. Dikhen, i razija e roditelengeri angja ki situacija o pejgamberi alejhi selam te kerel čal akava manuš, koj god ka arakhel le, te irinen le te kerel tumenge dova, se leskiri dova na iringjovel. O Omer radijallahu anh, koga sine halifa, ov avela sine sekova berš akari ko hadži. Em specijalno džala sine akalende taro Jemen. Ka pučel len te nane tumen be maškar tumende ko džemati nekoja Uvejs el Karni agjaar. Jekh berš na be na džana le, dujto berš na be na džana, palo neko berš, abe te na misline, abe alo jekh amenca, ov dikhela amare deven, vakerela. Ov talo ovčari. Duj pare manuš. E adava so i talo duj pare manuš, so nane le vrednost tumende, adava baš trebela mange. Vakerela ki o koriga i talo gelo Omer radijallahu anh. Ajde sar so si katolikonen papa ko adava vakti, Omer radijallahu anh sine glavne muslimanenge. Gelo ko adava manuš, em vakerel: Tu sian Uvejs? Me sijum. Šungjum o pejgamberi so vakergja čal tuke. Aljum dži tute te kere mange dova. Dikhen koja skromno so ka vakerel. Ka vakerel: Šun. Akava maškar mande em tute. Tu em me džanava. Me ka kerav tuke dova. Em akava nikaske nane te vakere. Kergja Uvejs el Karni Omereske dova, em ko adava momenti našalsalilo, em den denes na džanela pe kote talo parome. Samo vakerela te ovel nepoznato ko manuša, a poznato ko Allahi azze ve dželle. E akava i talo adava celosno iskrenost dodadibe ko Allahi azze ve dželle. I odoleske akariga trebela te haljova, phralalen em phenjalen. O Allahi azze ve dželle omogućingja li tumenge akariga te aven ko hadži, a trebela da te keren nijeti ko adava. Trebela da te razmislinen, te aven, te izvršinen o pandžto islamsko šarti. Isi li pošukar o Allahi azze ve dželle ačhal tumencar te frdel čalumi anglal pere melekija. Pošto amen aljam ko akava than. Allahu alem, o Allahi džanela koj amendar ka dodžarel hadži ili na. Ama na amen hatari ko akava than kaj i dova ovela kabuli. Em amen kldingjam e jacijakoro namazi. Em pale jacijakoro namazi počmila rakjakoro namazi. A i rat tali odobor sočno ačhal i dova te prifatingjovel. Em amen akariga amare dovaje vakera ačhal o Allahi azze ve dželle. Pa kera dova. O Allahi azze ve dželle te zamangel amenge o imani ko amare kalbija, sar so kergja amenge mangli Meka em i Medina. Kera dova ko Allahi azze ve dželle, o Allahi te kerel amenge nasipi te manga o namazi, sar so zamangljam i Kjaba em e pejgambereskeri džamija. Kera dova ko Allahi azze ve dželle te mrzina o gjunahija, sar so mrzinaja o bilačhipe amare čhavenge, ja Rabbel alemin. O Allahi azze ve dželle maškar amende ma te mukel manuš bi leskeri dovaja kabuli te ovel. Kera dova ko Allahi azze ve dželle, ko akava than, hatari kaj kedingjam amen, ma te mukel nigde nasvalipe bi te ovel saslo. Pa kera da dova sar jekh phral zamolingjam amen, kerela pe lafi ačhal o Muhamedi enja bešengro kova i talo ki koma, kera da leske dova katar, o Allahi azze ve dželle akale maksume te saslarel. Kera da dova amare phraleske e Ismaileske tari Ismail. O hadži Ismail taro Gostivar so nakhlja i dunjaja, o Allahi azze ve dželle leske da te del dženeti. Kera dovaja ko Allahi Azze ve Dželle, isto agjaar amare phraleske Orhaneske, em e Deniseske, Allah inšallah lenge dženeti neka del. Lengere kabrija inšallah tari bavča dženeteskiri te ovel. Kera dova ko Allahi Azze ve Dželle. Kas nane maksumija, o Allah ko akava momenti amari dova te prifatnel, em olen maksumija te del, em ko najsigate vakti inšallah lenge ki akika te dodžakera, a o Allah Azze ve Dželle džanela koj tale em soj tale. Kera dova ko Allah Azze ve Dželle ko akava mubarek than. O Allah Azze ve Dželle te arakhel o saspi amare phraleskoro Ademeskoro. O Allah te arakhel e Ademe, te arakhel leskoro sastipe. O Allah te arakhel o sastipe mutoskoro. Te arakhel lengere čhaven inšallah. O Allah tumare želbe realnost te kerel adava so garavena ko tumaro kalbi inšallah. O Allah Azze ve Dželle sekoja sekiracija tumendar dur neka kerel. Tumare maksumija inšallah napredna neka oven. Koj nane prandime, o Allah inšallah lengoro kismeti, o Allah ko akava than neka phravel, inšallah, ja Rabbel alemin. Inšallah, o Allah Azze ve Dželle ko tumare khera o mangipe neka zavladinel, o mrzibe tumendar neka dujra kerel, o problemija neka cidel, i sloga neka zavladinel. Kera dova ko Allahi Azze ve Dželle, hatrija čala akaja rat, hatrija čala akava than, o Allah ma te mukel amende problemi bi rešimo, niti gajla bi cidimi. Kera dova ko Allah Azze ve Dželle, sa amare mulenge, kola so preselinge, o Allah inšallah lengere kabrija tari bavča dženeteskeri te kerel. Ma te dozvolinel tari heve džehenemeskeri te oven. O Allah, amare mule šaj kerge gjunaja namerno em nenamerno, ama toro rahmeti i talo pobaro tar lengere gjunahija. Ako Allah tu brkingjan len tar toro rahmeti, kori on kaj te džan. O Allah, ma muk čorole ko akava momenti bi te de le rska. O Allah, ma muk ko akava momenti manuše kova i talo ko dalaleti bi te ovel uputimo. O Allah, ko akava momenti sa amare phralen, phenjen ko astarge bilačho drom, alkohol, droga, komari, dujra ker lendar, ja Rabbel alemin. Vazde amari svest, vazde amaro nivo te ova poštujme sar narodo javere narodoncar, ja Rabbel alemin. O Allah, ma an amenge upral amaro šero manuša, so nane te poštujnen e phuren, kova so nane te mangen e ternen. O Allah, so god amen te vakera, amen nane te vakera adava so amenge potrebno, amen samo vakera tuke: Allah, ma optovarin amen odolea so našti te izdržina. Uputin amen, vodinen amen ko adava so i talo amenge hajri ki dunjaja em ko ahireti, em vojno kera dova ko Allah Azze ve Dželle, amare phralen isi panda pozoralo muslimani te ovel, kova so dičhina amen lea, o Allah uputingja le, redovno i talo amenge ko namazi. Elhamdulillah so Allah Azze ve Dželle akariga i tale sa amare phrala, kola so pomožingja amen akaja umra te ana la ko than, na spomninava lengere alava, ko Allah nek oven spomnime, ako adala duj manuša akatar nane sine te oven, ajde umra da nane sine te kera amen, o Allah neka del len hajri, neka arakhel lengere čhaven, o Allah neka del tumen sekoja šukaribe phralalen, em adava so trošingen ki Allaheskoro drom, o Allah neka nadoknadinel tumen, oven Allaheske ko arakhibe. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Vaker, Isak, som. Em isi amen jekh hatmakeri dova te kera, inšallah, ko akava than. Amin. Amin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم نور قلوبنا بقراءة الختم القرآن، ونور بيوتنا بقراءة الختم القرآن العظيم، ونور قبور أمواتنا بسبب قراءة الختم القرآن العظيم. اللهم اغفر لأمواتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ونقلهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم دارا خيرا من دارهم، وأهلا خيرا من أهلهم، وعزتهم من العذاب القبر، وأدخلهم جنة الفردوس يا رب العالمين. اللهم بلغ وأوصل ثواب ما قرأناه من ختم القرآن العظيم هدية واصلة إلى روح محمد صلى الله عليه وسلم، وثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأخواتنا وإخواننا وأقربائنا وجميع المسلمين والمسلمات، وثم خاصة إلى ما نويناه. تقبل منا بحرمة الفاتحة. Vojedno, Voedno te na bistra, phralalen, ačhal amari najmangli jekh čhaj ki Šutka, i Vasfija, o Allah te arakhel lakoro sastipe, so posigate te sasljol, a ke dingjam lake da sadaka, inšallah lake šifa nek ol, so posigate o asajbe te iranel pe ko lakoro muj. E pošto akariga, phralalen em phenjalen, o Adem alejhi selam arakhle pe em spojingje pe, akana me povikujnava akariga jekh nikjahi te spojina, povikujnava e Metine, em leskere hanuma akariga te koristina akaja prilika, te venčina len, bujrum akariga. Svedokija koj isi tumendar tutar em tutar, kas ka len svedoko? Znači, ka mora te oven duj džene. Ne problem, ako je žena, mora dve ženi da bidat. Kaj je Redžep? Ne, tuke jekh ovel. Va. Na, na. E pa te ol o Redžep em o Musli tumenge. Redžep, dojdi vamo. Redžep, ima da zimaš pari ti. Musli, mislis tut. Bismillah. Euzu billahi mineš-šejtanir-radžim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Elhamdulillahi rabbil alemin. Errahmanir-rahim. Maliki jevmiddin. Allah emrile, pejgamber kavlile. Može na romski ili na makedonski. Ki dijam amen ko kakva than, ko Arafat, te phandas tumaro nikjahi, em inšallah te nagradidel tumen hajrlime čhavenca, inšallah, ja Rabbel alemin. Prvo pučav tumen te na sien familija, te na pijen tari jekh džuvi thud, pošto sijam oslobodime taro šerijatska zabrane, džasa direktno ko venčibe. Metin, dali prifatisa tere sopstveno voljasar, to Allah sar sine? Selda. I Selda te ovel toro nikjahi? Pandengro pučava tut, Metin, dali prifatisa tere sopstveno voljasar i Selda te ovel toro nikjahi? Em pandengro pučava tut, Metin, dali prifatisa tere sopstveno voljasar i Selda te ovel toro nikjahi? Aj vake na dikh sar dikhla tut. Aha. Selda, dali prifatisa tere sopstveno voljasar o Metin te ovel toro nikjahi? Pučava tut pandengro, Selda, dali prifatisa tere sopstveno voljasar o Metin te ovel toro nikjahi? Em pandengro, Selda, dali prifatisa tere sopstveno voljasar o Metin te ovel toro nikjahi? Pošto tumen sien ko nikjahi, dien tumari izjava angla saorende, anglal o duj svedokoja, akana džasa ko kadva te odredil pe so mehri so lazimi te del pes pokasno. Znači, akariga si šaj te pazarizen tumen ko dogovor, znači, tere pretpostavime sar li so redna mehri ačhal teri prandin. Metin, ker sabri, inšallah, akana džanava ki phari sostojba sian, trošimo sian, aman ko dasi. Bujrum, borije, soro sa mehri? Vaker tu da slobodno. Ko lires te ovel, znači, kadova. Ne, ja sakam pločka 100 grama zlato i 100 grama srebro. Me džava, majke. Metin, prifatijesa li 100 grami altani rodla tutar? Inšallah. Inšallah. Na, o džahako te dingja lafi akate. E, pa me mislinava inšallah deka ov prifatinela te del lafi. Prifatinea. Dobro. Metin, ajde kaj prandinea tut neso poklon, isi li te de te hanuma? Ništo, me akariga ake dava tu dužnost jekh angrusti te kinel ke, pošto ajde venčingenea tut. Prifatinea? Te kera tumari dova. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي زوج الأرواح بالأشباه وأحل النكاح وحرم السفاح، وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين. الحمد لله الذي قال الله في محكم التنزيل: فأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم وإن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. الحمد لله الذي قال نبينا عليه أفضل الصلاة والسلام: النكاح سنتي، فمن لم يرغب عن سنتي فليس منا. اللهم اجعل هذا عقدا مبروكا ميمونا مباركا. اللهم اجعل بينهم محبة وقرارا، وابعد بينهم فتنة وفرارا. اللهم ألف بينهم كما ألفت بين آدم وحواء، وكما ألفت بين محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى، وكما ألفت بين علي رضي الله عنه وفاطمة الزهراء. اللهم ارزقهم رزقا واسعا وعلما نافعا وعملا صالحا وذرية طيبة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ko akava momenti proglasina tumen deka sien venčime, o Allah muhabeti te del ko tumaro nikjahi, te arakhel tumen taro sekoja ki iskušenie. Voedno da katar kera dovaja, ačhal jekh maksumi Kerim, o Allah te arakhel leskoro sastipe em so posigate te sasljol. Koj mangela, šaj te dozvolina leske te ikljon upre, mada sebapi nane, ama te izrazinena želba te ikljon. Si amen panda but thana. Hodža, samo te džanel, 16000 evrija, 200 gramja zlato. Na, 100, na, 100 gramja. 13, 13. Kere halal ljan tumaro vreme. Na, najgari. Oj, džanle brzo keda. Ama taro 14, te rodingjan taro 21, 22. Mangena te džan ili sar? A? Hodža, si amen Muzdelifa, da. Ma te gubina vreme. Ajde. Hem šudro da. Tamam. Ajde. A tumen so na sen prandime te dodžakra te venčina tumen so postik, inšallah. Vallahi kabul, inšallah. Vallahi amare dove te prihvatinen, inšallah. Na, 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 amen vreme phudela, ka peren slaba sen tumen agjaar i balvalka. Ajde, aver puti ka akava. Ajde. Mašallah. Enko! Enko! Kana dža ko adava than, ko deno barakin, ka tumen akana ko dikhen. Poznadori da ka dža ko še. Hodža, šave, se smo tu sabajle. Ko akava momenti ka isključina amen taro live, pokasno ka priključina amen pale. O Allah te arakhel tumen so sen amencar. O Allah sekova hajri neka del tumen.